щӏакъым псоми фӏыуэ тлъагъу драматург цӏэрыӏуэ, усакӏуэ, тхакӏуэ, Къэбэрдей-Балъкъэрым культурэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и лэжьакӏуэ, ӏуащхьэмахуэ журналым и редактор нэхъыщхьэ ӏутӏыж Борис илъэс хыщӏ щрикъум ирихьэлӏэу гуфӏэгъуэ пщыхьэщхьэ дахэ музыкальнэ театрым и сценэм зэрыщекӏуэкӏрэ. Борис и гуфӏэгъуэ пщыхьэщхьэр даӏыгъыну театрым къекӏуэлӏахэт Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и тхьэмадэ Чеченов Хусейн, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм и Парламентым Республикэмкӏэ и Советым и унафэщӏ Нэхущ Заурбий, Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм Парламентым лӏыкӏуэхэмкӏэ и Советым и унафэщӏ Туменов Мурадин, Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и тхьэмадэм и къуэдзэ, пщыхьэщхьэр къызэгъэпэщынымкӏэ комитетым и унафэщӏ Сэхъурокъуэ Хьэутий, Къэбэрдей-Балъкъэрым информацэмрэ печатымкӏэ и министр Къарэ Арсен, драматургым и творчествэр фӏыуэ зылъагъухэр, ныбжьэгъухэр, лэжьэгъухэр. ӏутӏыж Борис къикӏуа гъуэгуанэр лъэпкъым хуилэжьа ӏуэхугъуэфӏхэмкӏэ гъэнщӏауэ зэрыщытыр шэч къызытемыхьапхъэщ. Псалъэм папщӏэ, абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэщ тхылъибгъу, ахэр, Си Дахэнагъуэ, пьесэхэр, Дамэлей, Гушыӏэ махуэ апщий, Адыгэ хъыбарыжь, Дунейр театрщ, Гушыӏэ ӏэшрыӏ, тхыгъэхэр, гущӏагъщӏэлъхэр. Къыдэмыкӏауэ хьэзыру щылъхэщ зы тхылъышхуэ хъун хуей и публицистикэ тхыгъэхэр, тхылъищ къызэрыщӏэкӏын и пьесэхэр, сценарийхэр, гушыӏэхэр, эпиграммэхэр. Ауэ, дауикӏ, Борис и егъэджакӏуэ Бицу Михаил зэрыжиӏащи, тхылъ бжыгъэракъым ӏуэхур здэщыӏэр. Абы япкърылъ купщӏэрщ, къарурщ, псэ хущхъуагъэрщ. Борис литературэм и лъагапӏэм удэзыш гъуэгум пасэу техьащ, иджыри аращ, а гъуэгу мытыншым текӏакъым. Адыгэ театр, ар и лъэпкъым и фӏыгъуэ нэхъыфӏхэм ящыщщ. Еныкъуэкъурэ зэшыгъуэм псэхугъуэ имыӏэу ар макӏуэ, докӏуей, искусствэкӏэ зэджэ а дэ тщӏэж бгы зэдейм. Дунейм театрыфӏу куэди тетынщ. Тетхэм я нэхъыфӏу си щхьэкӏэ сэ къызолъытэ адыгэ театрри, нобэ мы утыкум къыдогъэблагъэ уей-уей жезыгъэӏэ адыгэ театрым щыщ ди актерхэм я япэ гупыр. Тхакӏуэхэм яхэту къыщӏэкӏынукъым и ӏэужь псоми къахигъэщхьэхукӏыу тхыгъэ нэхъ игъэпэжэ гуэр зимыӏэ. Си дежкӏэ апхуэдэщ Тыргъэтауэ трагедиер. Е уи хадэ, уи пщыгъуэр, е гумпэм щхьэгъусэр, тӏум языхэзырщ жьэгъэ теуплъысэр. Йомыгъэлейт, Щэтир, апхуэдэ дыдэу. Ауэ ӏуэхугъуэ сэ къыспэбубыдым иджы сыкъичынкӏэ хъунущ си пӏэм. Фӏы къыпхуихьыну пфӏэщӏмэ, тет а жыпӏэм. Хьэ къызыпхыгъэкӏ. Щӏы узытетыр зи хэкур ситкэщ, сэрщ абы я тетри. Щытащ фи хэкуу! Щытщ иджыри. Тыргъэтауэ. Мис ар. Пщыр пщыуэ хахыр, ауэ пщым и пщыжу пщы щабэм и щхьэгъусэм зыхехыжыр. Ар щӏэтщ иджы Босфорым иӏыгъ жьауэм. Зыщӏэтыр жьауэкъым, Щэтир. Фи джатэщ. А джатэрщ фэ фи ӏуэхур зыгъэкӏуатэр. Босфорым щапхъэ къыфтевмыхамэ, псэукӏэу сытыр фэ фиӏэнт итӏанэ? Босфорым япи дыпсэуащ дэ. Сощӏэ, ауэ фи хэкур нобэ щыщӏэращӏэр. Фэ абы щхьэкӏэ фӏыщӏэ фщӏыным и пӏэ, фолъыхъуэ ди алыджхэм я кӏуэдыпӏэ. Фӏы къытхуэзыхьым хъуэхъукӏэ дэ дыпожьэ. Ауэ хуэдгъэгъукъым джатэ къезыхьэжьэм. Тлъэгъуащ алыджхэм я фӏы куэд, ауэ фӏым хэббжэ хъуну уимыгугъэ зауэр. Сэ сывэдэуэну сыкъэкӏуакъым фи щӏым. Иужькӏэ къэтӏэтми хъуну ӏуэхухэм дедмыгъэшэхыу мы ди псалъэмакъыр, жысӏа тэзырыр тефлъхьэ Тыргъэтауи, абыкӏэ дывгъэух мы ди зэдауэр. Ар хъунукъым. Хъун хуейщ, ӏэмал имыӏэу. Аращи, хэвмылъхьэу псалъэ жысӏахэр фогъэзэщӏэ. Согъэзащӏэ нобэ. Ухуеймэ, Джэгъэтей нысащӏэ, узотыр сипхъу Адисэ. Босфор иным зы щауэ искъым абы къемыхъуапсэу. Ухуейкъым, дауи, уэ апхуэдэу мыгъуэу, Нарт сынэӏусу ухэсыну фӏыгъуэм. Атӏэ гур зыщӏэхъуэпсхэм я нэхъ лъапӏэу ди гъащӏэм хэтыр лъагъуныгъэращи, иригъэфӏэ уэрэ сэрэ. Текӏуэтатэ! Армыхъумэ псори хуэсӏуэтэнщ си адэм. Хуэӏуатэ! Жеӏэ! Умыгъанэу зыри! Уэращ си дежкӏэ нобэ Тхьэри пщыри, къих джатэри къысхэӏу ухуеймэ. Ауэ нэхъапэ сыкъегъэс сэ ӏэджэ щӏауэ сызэпщӏыхь мафӏэм. Зыщӏэзгъашэ уи пкъыр гурыщӏэ мэлыфэдискӏэ. Си ӏэпкълъэпкъыр къеӏуси къэгъэлын. Къысщӏэдзи лыгъэ, мы си гур егъэлыпщӏ уи лъагъуныгъэ сызыщӏэбэгым сэ. О, псэм и хъуэхъу, сыгъэс сыхъухукӏэ лъагъуныгъэ сэ. Зэщӏэкъуэ уи щӏэ цӏыхубз нэмысыншэ. Уащыщ уэ сызыщӏахэм сэ зеиншэ. Уэращ си адэр къахуэмыцӏыхужу, уэр фӏэкӏ нэгъуэщӏ зыми хуэмеижу хьэщыкъ зыщӏа щхъухьпсыхькӏэ. Къэхъуар къэхъуащи, къэхъуам дэ зыри иджы тхухэлъхьэжынукъым. Нэхъ щхьэпэщ къэхъункӏэ хъунум дегупсысмэ. Жыӏэ, гъэзахуэ жыӏэ, Къундет и къуэ. Нобэ акъылыр пажэщ. Зиусхьэнхэ, пщыхэм унафэ яхуэтщӏыну дэ къытлъыскъым. Къытлъысыр тщӏэрэ дызищӏысри тщӏэжу Къундетхэ дыбгъэдэтщ. Дэ дыпщти, фэ фылӏакъуэлӏэшти жаӏэу зыпыӏуамыдзу зэгуэр зэдэпсэуащ дэ ди адэжьхэр. Уей-уей, Къэбэрдей хэку! Жрагъэӏэ хуейуэ ӏуэхур зэрахьат. Мы сэ жысӏэнур уэим умыщӏ, Къетыкъуэ и къуэ. Дауикӏ, ар хасэрт щыжаӏапхъэр. Ауэ ӏуэхум дэр-дэру дегупсысыжу щытмэ, ар хасэм нэмысынкӏэ хъунт. Псоми хъарзынэу дощӏэ, Аслъэнбэч, уэ лӏыгъэу, акъылу пкъуэлъыр зыхуэдизыр. Дощӏэ уэ хэкур зэрыпхузехьэнур. Пщышхуэм хэлъын хуей псори зэрыпхэлъыр. Арщхьэкӏэ уэ хуабжьу укъелъахъэ хьэл мыхъумыщӏэ, фи лӏакъуэр зытекӏуадэу лъапсэкӏуэдыр Инал и къуэпсым къыхэзылъхьэр. Дауи, ар уи деж къыщикӏар? Уи дежи ар занщӏэу щиухыну къыщӏэкӏынкъым, арщхьэкӏэ мафӏэ дызыхисхьэм уеплърэ нэхъри зыщӏэбгъэсту ущысыну уи щӏыхьым къекӏукъым, Аслъэнбэч. Хэт? Сэ? Сэ зыри зэрызгъэсткъым. Зэщӏэстауэ щытыхэ мафӏэу си дамэгъу зыри химысэу къегъэлыным и ӏэмалыр къэслъыхъуэ аркъудейщ. Мо Хьэтӏохъущокъуэ Бомэт зыдэпщӏу ерыщагъым хэкур пшэрыхь хуэтщӏыну уэ ныпхуэдгъэфащэу щытамэ, псоми лъэныкъуэ зедгъэзынти къэхъунум дежьэу дыщысынт. Арщхьэкӏэ ерыщ ерыщыжыр изыгъэхыщӏа акъылкӏэ Тхьэр къыпхуэупса, абыкӏэ уи бийхэм япоув. ӏейм къишэр ӏейщи, фи ӏуэхур нэхъ ӏеиж мыхъупэ щӏыкӏэ, фыух мы пщызэзауэр. Слӏожь, мо хьэхэм я деж лъэӏуакӏуэ сыбгъэкӏуэн? Пщышхуэ Къетыкъуэ Аслъэнбэч лъэгуажьэмыщхьэу Мысострэ Хьэтӏохъущокъуэхэ я пащхьэ иувэмэ пфӏэзахуэу ара? Хьэуэ, ӏэмал имыӏэу щыт лъэгуажьэмыщхьэу. Итӏани зым адрейм къыдимычыхмэ, лъыгъажэр мыухыж. О, тхьэхэ! Эдип! Ар дауэ? Дыбгъэгузэваи къэсыжкъым, жытӏэри. Уи напэр пӏэтмэ, сыт и ягъэ кӏын? Сэ уэ сыпщӏогупсысри, схуэхьыжкъым. къомыращ дапщэщи. Гукъанэт, Эпикастэ. Уи гукъанэ мышухэм я чэзукъым. Я чэзукъым. Сэ дапщэрэ бжесӏа зэхэн мы хьэлыр. Зэхэн армыхъумэ, сужэгъуа, сужэгъуа сыхэху. Эдип, сыкъуаншэщ сэ. Сыкъуаншэщ, сощӏэ. Сэр дыдэм си гур зыщокӏыжым хуэдэу сыщыхъукӏэ гурыщхъуэщ. Ауэ уэри си ӏуэхум егупсыс. Сэ сыбзылъхугъэщ. Бзылъхугъэ зи лӏым жыӏэщӏэ хъум нэхърэ сыт щыӏэ тхьэмыщкӏэ? Ар жумыӏэ, жумыӏэ, Эпикастэ ар. Сэракъым, сэракъым, Эдип, ар къыбжезыӏэр. Гъэхэрщ. Щхьэхьу кӏыфӏыгъэм дыхуэзыхь зэманырщ. Жьыгъэ си нэкӏур зэзыгъэхьырщ. Уэ илъэсхэм нэхъ дахэ уащӏырт, сэ нэхъ жьы сыщӏэхъур аращ сэ гурыщхъуэщӏыр, Эдип. Арам ар хъуркъым щхьэусыгъуэ Эпикастэ гукъанэ ирипщӏынкӏэ. Сэ бдэслъагъукъым а жьыгъэм и лъэужь уэ. Гъэхэр кӏуэрэ нэхъ ӏупщӏ ар хъуми, зэрызмылъагъунум дапщэщи сыхэтынущ. Си нэгум ущӏэтынущ. Мис а щхьэгъусэ дыщызэхуэхъуам хуэдэу. Псом нэхъри унэхъ дахэ. Атӏэми, дэ бынищ зэдэдгъуэтащ. Бынищ дгъуэтыхукӏэ апхуэдэу зэнэзэпсу дыщытауэ сыт нэгу зэлъа, сыт жьыгъэ Эпикастэ! Упсэу, Эдип! Упсэу! Гущӏагъщӏэлъ щэхухэр зимыӏэ. Нэхъыбэм ягъэпщкӏу апхуэдэхэр. Гум и щӏагъым щӏэлъу зэрахьэ. Ауэ тхакӏуэр ящыщщ зи гум и бжэр нэхъ къыӏухыгъуафӏэхэм. Аращи, федаӏуэ, Гущӏагъщӏэлът ар жыхуиӏэ си тхылъым щыщ гупсысэ зыбжанэ. Цӏыхури удзым ещхьу къокӏ, къогъагъэ, мэгъуэлэж. Гъащӏэр ар псоми зэдэтщӏэ финалым хуэкӏуэ джэгукӏэщ. Эсхил, Софокл, Еврипид. Фэ фи трагедиехэм щекӏуэкӏ къомыр сабий цӏыкӏу джэгущ, къэхъуауэ бзэхыжыным пэплъэ псэм и трагедием елъытауэ. Щыри лӏащ. Соломони, Наполеони, ди гъунэгъу лӏыжьри. Щыри нэкӏи псэкӏи къызэӏэбэкӏыжурэ дунейм ехыжащ. Ауэ зыри трахыфакъым. Зыми, зыри. Си анэр фӏыуэ солъагъу жыпӏэныр. Ар гъатхэм къыкӏэлъыкӏуэр гъэмахуэрщ. Е екӏэпцӏэм мыӏэрысэ къыпыкӏэркъым жыпӏэу удэуэным ещхьщ. Анэхэр фӏыуэ ялъагъу къудейкъым. Фӏыуэ ялъагъур гум и закъуэщ щыпсэур. Модрейхэр зэрыщыту дэ тщыщщ. Е дэ дызэрыщыту ахэм дащыщщ. Ахэм я гуфӏэр ди гуфӏэщ. Ахэм я узыр ди узщ. Ахэр щылӏэкӏэ дэ ди зыгуэрхэр зыдахьри, ахэм я зыгуэрхэр Дэ ди псэм къыдэпсэууэ къыхонэ. Драматургием и хуэмэбжьымэ нэхъ зыхэту къалъытэ сонетыр. Тхьэм ирещӏи, а щхьэусыгъуэрауэ къыщӏэкӏынщ дэри абы дыхуэзышар. Тхыдэ лӏыжь кхъахэр уанэ темыхщи, хуэмыухыжыр гъуэгуанэ гуадэщ. Уплъэмэ плъагъур пшагъуэ гуихщи, узэплъэкӏыжмэ, щыхупӏэ бзаджэщ. Оу, си лъэпкъ мащӏэу. гущӏэм щызгъафӏэ, зи фӏыр зи ӏейхэм къысхугуэмых. Зэм хубоӏэт уэ си гур мо уафэм, зэм щӏы къатиблкӏэ гугъэр йодзых. Я нэхъ лӏы ӏущу зызылъытэжхэм уи щымыӏэжхэр дэнкӏи еший, игъуэ нэмысу дыщӏэзылъхьэжхэм яхэплъыхункӏэ си псэр мэкӏий. Зыхэдывгъалъхьи щымыӏа лӏыгъэ, дыкъыщӏэвгъэкӏхэ зэрамыгугъэу. Мы гъащӏэр игъащӏэми екӏуэкӏ шурылъэсщ. Дунейр гуэрэныгущи цӏыху цӏыкӏур къэхъуакъым ӏэдэбу щыпсэуа зы илъэс. Цӏыхугум кӏуэцӏысщ дыгъужьыгур. Гъуэрыгъуэ шэнт гъурыр зылъысахэр допсэу, уахътыншэ дащӏа ди гугъэжу. Допсэу, кӏуэ аракъэ, нэм къыфӏэнэу хъуа псор ди гуэным итлъхьэныр гупыжу. Атӏэми хьэкъыпӏэщ зэрыхьэхур дунейр. Ар зейм а щыхуейм тӏихыжынущ. Факъырэ щыхъуахэри, щащӏахэри бей, зэгуэр щӏы гъэпшэр дыхъужынущ. Цӏыху гъащӏэр фарс папщӏэу зыгуэрым итхащ, арщхьэкӏэ финалыр а жанрым икӏащ. Теорие щыӏэщ бжыгъэр хуэкӏуэу фӏагъым. Ауэ цӏыху гъащӏэм ещӏ ар фӏэщ щӏыгъуей. Илъэс къэдгъэщӏхэр хъуурэ зэлъагъэ Ухыгъэ эшафотым дыдокӏуей. Ещӏэжыр хэти а зыхуэкӏуэр сытми. Насып нэхъ зиӏэм зыкъыхуогъэпцӏэж. ӏэфӏыпсщ дунейр, ар минрэ нэпцӏу щытми, арщхьэкӏэ къритхам имыӏэ хъуэж. А гу зыщимыхуа дуней ӏэфӏыщэм ехыжым нэкӏэ къызоупщӏэкӏыж. Жэуап зымыгъуэта упщӏэ нэгъыщэу зеӏуантӏэ псэми, хьэршым щобзэхыж. Мыр хьэкъщ. Цӏыху псори Тхьэшхуэм къигъэщӏащ, дымыщӏэр зыщ дэ дыкъыщӏигъэщӏар. Сэ сщӏэркъым дыщызэрыцӏыхуар. Дыгъуасэ. Хьэмэ дыкъалъхуным япэ. Пшыналъэ къежьапӏэншэм къыщежьар ирожэ си гу къуэпсхэм акъужь гуапэу. Щыӏэ а псори, хьэмэ щымыӏа? Жэуап згъуэтыжкъым сыщызэупщӏыжым. Атӏэми, гъащӏэр уэркӏэ игъэнщӏащ, сигу си бгъэм илъу сызыхуимытыжым. Пкъэминхэр зэрахъуэкӏыу жаӏэ псэ зэгуэгъу хъун хуейуэ зэрымыгъуэтыжхэм. Арауэ пӏэрэ? Гъащӏэр бзэ мыцӏыхукӏэ тхауэ пасэрей тхылъышхуэщ. Пщӏыхьэпӏэ дахэ гуэр дэ тӏур дызэдыхэтщ. Мыракъэ гъэщӏэгъуэныр? Къыдэпщӏыхьыр хэт? Мэзыхьэу джэдыр уэгум щызоджадэ, щӏыгум къуэгъэнапӏэу иӏэр къызыӏуех. Ямыгугъэххахэр гухэм къаполъадэ, ямыдэхэ гуэрхэм лъэӏу ятрех. Лъагъуныгъэр дыгъэм къыхэщӏыкӏа усэщ. Зэкӏэрыпщӏа псэхэм къаӏущэщ уэршэрщ, гукъыдэж уэршэрхэм я хэщӏапӏэ псысэщ, ухилъасэ пэтми узыхыхьа гуэрщ. Псалъэ зэмыпхахэр хьэуэхым хокӏуадэ, гупсысэ мыӏупщӏхэр къещӏри мэбзэхыж, абы псори нэрэ нэкӏэ къыщаӏуатэ, абы псори псэрэ псэкӏэ щагъэхъуж. Ар къызыпэщылъыр хэтми ехъулӏащ, абы пэмыплъэжу къытхуэвгъэгъу, ар лӏащ. Лъахэм жьыбгъэр ходжэгухь. Ди нэм и бэджыхъыу ди псэм къыпатхъахэм гукъэкӏыж хужьыпскӏэ дыкъауфэрэзыхь. Жьыбгъэр, жьыгъэр къыпкӏэлъысым псомкӏи зыбохъуэжыр. Уохъу нэхъ ӏэсэлъасэ, зэхъуэпсэкӏрей. ӏэфӏу гум къэкӏыжи, дызыхущӏегъуэжи, ӏэджи щыдгъэхъащ дэ мы екӏуэкӏ дунейм. Си ныбжьэгъу, мы гъащӏэр намыщӏыса лъахэщ, нахужымыӏэсу къэнэжа уэрэдщ. Фӏыуэ тлъагъу бзылъхугъэ гу зыщыдмыхуахэм я цӏэкӏэ мы бжьэхэр къызэдэдгъэӏэт. Ар дэ пасэ дыдэу пасэрейм жиӏащ, Напӏэхэр зэтелъри, псори мамыжащ. Шекспир зэгуэрым жиӏэгъащ, Дунейр театрщ зэрыщыту. Ар нобэ нэхъри хьэкъ щищӏащ мы зэман бзаджэ дызэрытым. Шекспир Шекспируэ къэбгъэщӏащ, трагедие куэд гуузу, ауэ сабий цӏыкӏу джэгу къудейуэ аращ, ахэр ди нобэм елъытауэ. Дуней трагедиер зэщӏагъэст, режиссер нэпцӏ къэунэхуахэм ди нэгу щӏагъэкӏыр махуэ къэс. Псэ куэд щагъэн спектакль дахэм. Трагедие хъуну къыхэпщӏыкӏ, ди гъащӏэм ӏэджи щыплъагъунущ. Арщхьэкӏэ гуауэм сэ гущыкӏ хуэсщӏащи сфӏэфӏкъым нэпс слъагъуну. Хъужыкъуэу щытми нэпс щӏэбгъэкӏ, щрет дапщэщи гуфӏэ нэпсу. Иджы си фащэр зыдохъуэкӏ. Къыкӏэлъыкӏуэнум ещхьыркъэпсу. Пщи! ӏутӏыж махуэ апщий! Иджы, Мухьэдин. Щхьэри лъакъуэри уэращ зейр, егъэкӏуэкӏ, адэкӏэ екӏурэ ещхьу. Атӏэ щӏэддзэнщ. Псом япэращи, псори ӏэгу деуэу дызыщӏэтэджауэ, ныщхьэбэ псори дызыхуэзышэсыжа ӏутӏыж Борис къыдогъэблэгъэж! Атӏэ, япэ псалъэр лъыдгъэсынщ мы пщыхьэщхьэр къызэгъэпэщыным, егъэкӏуэкӏыным псэемыблэжу телэжьа, Оргкомитетым и председатель, Къэбэрдей-Балъкъэр правительствэм и унафэщӏым и къуэдзэ Сэхъурокъуэ Хьэутий. Дорогие друзья, ныбжьэгъу лъапӏэхэ, ныщхьэбэ ди зэӏущӏэр зытеухуа псори мыбдеж дызыхуэзышэса ӏутӏыж Борис Унэикъуэм и ӏуэху екӏуэкӏыр къызэгъэпэщынымкӏэ ди пщэм къыдалъхьэу гуп лэжьам къыбгъэдэкӏыу берычэт бесын вжыдоӏэ. Мыдей кърихьэлӏа дэтхэнэ зымикӏ, республикэм щыщымикӏ, хьэщӏэ нэгъуэщӏ республикэм къикӏауэ къэкӏуа ди къуэшхэмикӏ, дэтхэнэ зы мыдей ӏутӏыж Борис и творчествэм и ӏэдакъэщӏэкӏхэм дихьэхауэ, езыр фӏыуэ ялъагъуу, ди лъэпкъым хуилэжь лэжьыгъэ дахэм, нобэ къэсыхункӏэ пщӏэ къилэжьам теухуауэ пщыхьэщхьэм кърихьэлӏэфам Тхьэразэ къыхухъу. Ауэ емыкӏу сыкъэвмыщӏ хъуну щытмэ, Мыбы кърихьэлӏа ныщхьэбэ нэгъуэщӏ бзэкӏэ псалъэу пщӏэ къытхуащӏу къэкӏуа ди къуэшхэмикӏ, ди шыпхъухэмикӏ, нэгъуэщӏ лъэпкъым щыщу мыбдеж щыс унафэщӏхэмикӏ, хъунщ мыр къагурыӏуэу псалъитӏ-щы оргкомитетым къыбгъэдэкӏыу жызгъэӏэ. Дорогие друзья, сегодняшний вечер, посвященный творчеству действительно заслуженного деятеля Российской Федерации Утижева Бориса Гуневича, хотел бы я от имени оргкомитета с большой благодарностью ко всем, кто пришел сегодня почтить его заслуги, его достоинства. Обращаюсь к вам от имени оргкомитета сказать большое спасибо. Творчество нашего уважаемого Утижева в большей степени связано с кабардинской драматургией, кабардинским языком, и творчество его порой даже перевести достаточно сложно. Но я надеюсь, что мы поймем друг друга, ибо те произведения, которые мы сегодня видели на сцене, даже, мне кажется, не зная языка, можно почувствовать. Исходя из того, как великолепно играли наши замечательные артисты. 22 года он проработал в нашем научно-исследовательском институте. 10 последних лет Борис Утижев является редактором нашего журнала «Ӏуащхьэмахуэ». Из-под его пера вышли великолепные произведения. Некоторые из них, самые любимые автора, мы сегодня вспомнили еще раз. Кроме того, что Бог одарил талантом драматурга, у Бориса Куневича обнаружились великолепные способности и в других областях. Он пишет очень мягкие, очень душевные стихи. Он прозаик. Он пишет очень с особенным юмором произведения, которые мы с вами с удовольствием многие, надеюсь, читали. У него и особый юмор, но больше в его творчестве превалируют трагедии. И, безусловно, это связано, как мне кажется, с тем, что он в жизни соприкоснулся с очень многими трудностями. И в характере больше качеств сопереживания, больше умения сопереживать с теми, кому трудно, и думать о том, что рядом окружает трудного, плохого, жестокого, несправедливого. И дай-то Бог нам всем оказаться мудрее, смотря на произведение Бориса Утижева, сегодня нам, оглядываясь на нашу историю, суметь перед жизненными ситуациями, перед дилеммой, которая и сегодня от нас, не отворачиваясь, заставляет нас часто задуматься, чтобы мы могли бы делать правильный выбор. Помнить свои обычаи, помнить свои традиции. Успехов вам! Добрый вам путь дальнейший во взрослую вам жизнь. Счастья! Атӏэ иджы гушыӏэмрэ ауанымрэ зыхэдмыгъэкӏауэ адэкӏэ дыкӏуэ хъуну. Сыкъыщӏэупщӏэ зы цӏыхубз тхьэмыщкӏэ гуэр адвокат къилъыхъуэу къэсащи, къытфӏыщӏохьэ. Уэлэхьи, иджысту тхьэмыщкӏэхэр зыщӏыпӏэ щӏагъэхьэж зэманыр щымыӏэж, ауэ. Уа, ярэби, фэ къыфхэмысу пӏэрэ адвокат? Къыфхэс? Адвокат? Дэнэ фыщылъыхъуэр? Уэ уадвокату зи унагъуэр щхьэ? Рэмэзан, кӏуэи а цӏыхубз тхьэмыщкӏэр къыщӏэшэ. Аращи, цӏыхубз тхьэмыщкӏэ. Ярэби, адвокат цӏэрыӏуэ Цӏэмброкъуэ Шыкъумцӏийр уэрауэ. Сыту фӏыт, ярэби, сыту фӏыщэ, икӏэм-икӏэжым укъэзгъуэтащ. Тхьэ дыдэ, ы, ӏейуэ сыпхуэтхьэусыхэну сыкъэкӏуатэм. Атӏэ, икъукӏэ си гуапэт сынодэӏуэну. Сынодаӏуэ. Мис а ӏейуэ сыхъущӏэн си гугъати, сызытехъущӏыхьынум и ныбжьэгъу Бесджэрджэ Арсен и нитӏыр лӏэжу щытщ. Дауэ Арсен папщӏэ? Адрейхэм щхьэкӏэ умыгузавэ, мы башыр ауэ занщӏэу къэхъуауэ, сыкъэзгъэщӏар гъэпцӏа ящыщтэкъым. Нтӏэ, мис а ӏутӏыж Борис жыхуаӏэм ӏейуэ си авторитетыр икъутащ. Дауэ? Дауэ зэрикъутар? Жьэмыгъуэ къысфӏищ, Хьэфотэ къысфӏищыжри, си цӏэ дыдэр цӏыхум ящригъэгъупщэжащ. Модэ мы Жьэмыгъуэ, модэ мо Хьэфотэ жаӏэурэ цӏыхум сыкъызэралъагъуу зыщӏодыхьэшх-ана. Ар дэгъуэкъэ зиунагъуэрэ, а? Сыкъикӏыжыну сыхуейт а гъуэгум. Нэгъуэщӏ мыхъуми зы пщыхьэщхьэ закъуэкӏэ. Э, творческэ вечер зыхуезгъэщӏыну сыхуейщ. Э, бжесӏагъэххи! Бажэм и фэр и бий жыхуаӏэм ещхьу ӏутӏыж Борис къысхуищӏа, къысхуищӏа цӏэ лейхэр зэран къысхуохъу. Мо узыжэгъуэнхэр Жьэмыгъуэ е нэхъ икӏэжыра бжыхь дэжыпӏэ Хьэфотэ творческэ вечер худощӏ, дауэ на афишэ къызэрырехьэкӏхэр. Нтӏэ мис аращ. За оскорбление чести и достоинства ӏутӏыж Борис судым естащи, адвокату къэщтэн. За оскорбление судым естащи, укъэслъыхъуэнурат сэ. Мыр ӏутӏыж Борискъэ? Мыр. Пэжыр. Дыдэ. Узгъэфэшэнскэ хуэдэу щытмэ. Уэрей сэри уэдэ ӏутӏыж Борис схуигъэхьат. Итым мис мыращ. Пщӏэ зыхуэтщӏ Шыхъумцӏийхэ Хьэснул. Ныщхьэбэ дигукӏи ди псэкӏи дыарэзыуэ сыхьэтыр блым ӏутӏыж Борис и творческий вечерым укъыдогъэблагъэ арэзы къыпхухъуэ. Ину зэрыхэлъ. Дэнэ е, дэнэ е узыдэкӏуэр дыкъэбгъэнауэ? Хайдэ, хьэкъ, кӏуари лӏы щыӏэжщ, жыӏэ. А лӏы щыӏэж мыгъуэ иджы сытми. Псоми дагъуэ гуэр яӏэм, дерт гуэр яхэтщ. Нэхъыфӏынуи яхэтыр президент закъуэрати, ар убыд ялӏауэ лэгъунэм щӏэсщ. Сыту дунейр схуэдэ? Ауей, сеуэнщи, а ӏутӏыж Борис и творческэ вечерым сыкӏуэн щхьэ. Иужькӏэ, мис а творческэ вечерым къыщекӏуэкӏари, мыдрейхэри псори хузэхэслъхьэжауэ судым естынщи зэфӏэкӏащ. Сыт дунейм естынурэ? А, мыдэ. Тхьэ Лӏамброкъуэ ӏулъхьэ къыхуэсхьатэм, ауэ мис мыбырэ мы схуэзуса уэрэдым ара Борис и цӏэр хэзгъэуврэ жесӏэнщи зэфӏэкӏакъэ. Еуэт, Оксанэ! Щӏалэр Хьэжбарису пӏэрэ, уей, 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 Зэрагъыжым щыщу пӏэрэ, уей, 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 Щӏалэр драматургыу пӏэрэ, зы роль къысхуитхыну пӏэрэ, лӏыуэ пащӏэ тету пӏэрэ, уей, уей, уей. Хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай, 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 хьай. Щӏалэр къулыкъущӏэу жаӏэ, уей, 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 уей. ӏуащхьэмахуэм щытхъэу жаӏэ, уей, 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 уей. Щӏалэр сурэтыщӏу жаӏэ, усэ дахэ итхыу жаӏэ, и къэухьыр инуи жаӏэ, уей, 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 уей. Хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай нэрнэ, хьай, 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 хьай. Тхьэм ӏутӏыж Борис утхуигъэпсэу. Пьесэфӏ дахэ куэди Тхьэм уигъэтх. Тхьэм ӏэгуауэ ин пхуаӏэту, узыншагъэ ахъшэ бгъуэту, куэдрэ Тхьэм я фӏагъ уригъэкӏ. гуапэу псалъэ естыну сыхуейщ Борис уэ къохъуэхъуну нобэ къытхуеблэгъа Къэбэрдей-Балъкъэрым профсоюзхэм я тхьэмадэ Тау Пщыкъанрэ культурэм профсоюзым и тхьэмадэ Дау Марьянэрэ. Пхужымыӏэну лъэпкъыр сыт хуэдэ ӏуэху емылэжьмикӏ, цӏыху зырыз къахокӏ, мис мы Борис хуэдэуи, Борис мыгьэр щитхам, мыгьэр щилэжьам щыпсэуа жари адрейм лъэпкъым тӏэкӏу фӏащ. Апхуэдэу, Борис, уэ уи тхыгъэмрэ уи акъылымрэ уи губзыгъагъэмрэ щытепсэлъыхьым щыгъуэ, жаӏэнущ, абы щыгъуэ профсоюз щхьэхуит защӏу е щхьэхуит мыхъужу щытахэр тауэ ещӏу. Ауэ дапхуэдэу жаӏэу щытымикӏ, дапхуэдэу бгъэдыхьэу щытымикӏ, лъэпкъыр ипэкӏэ кӏуэтэн папщӏэкӏэ ӏущ, цӏыху ӏущ. Цӏыху гулъытэшхуэ зиӏэ, цӏыху куэдым тепсэлъыхьыф, ауэ тепсэлъыхьыф мыхъуу зыгъэзэщӏэф къахэкӏын хуейщи, ахуэдэу къытхэкӏащи, Алыхьым и къарур инщи, иджы къэбгъэщӏам хуэдиз Алыхьым къуигъэщӏэж. Я с удовольствием предоставляю слово директору научно-исследовательского института Хасану Думанову и старейшему историку нашей республики Зараму Кардангушеву. Коллектив Кабардино-Балкарского научно-исследовательского института поздравляет вас с вашим 60-летием. Борис, дорогой, коллектив гордится вами. Гордится, потому что вы выросли в институте. 20 лет своей жизни вы отдали институту. Находясь в институте, Борис Кунеевич внес очень большой вклад в развитие нашей гуманитарной науки. Он является автором 40 научных трудов. Борис дэрэ дыкӏуат институтым дыщылажьэм щыгъуи Адыгэ хьэблэм, Черкесым. Зы пшынауэ цӏыкӏу гуэрым дыдэлажьэрт, абы пшынэ зэреуэр, и уэрэдхэр тшырти, Люсенэ и уэрэдыр фэзгъэтхын фыхуеймэ, жиӏат. Люсенэ и уэрэдыр зыусар дэ тщӏыгъущ зэ. Дауэ хъунт, жиӏат. Мис мыращ зэ. Алыхь имыусын абы апхуэдэ уэрэд жиӏат. Нтӏэ, и фӏэщ тхуэщӏакъым сыт дымыщӏэмикӏ. Борис, уэрэ институтым я мылъкум къыхэкӏыу мыбыхэм зыгуэр къыпхуахьащ. Ауэ Бэч Хьэжшобий жиӏауэ, мобы и пыӏэщхъуэр, мобы и пыӏэщхъуэр, мобы и пыӏэщхъуэр садым къилъхуащ, жиӏа. Ауэ уэлэхьи сэ си пыӏэщхъуэр фызыжьым къилъхуам жыхуиӏэм хуэдэу. Нтӏэ, сэ си пенсионный фондым къыхэкӏыу. Алыхьым и хьэтыркӏэ псынщӏэу къикӏыж жаӏэ. Сэ сыкърамыхьамэ, сыкърамыгъэхьамэ сызэгуэудынут, сыпсэлъэну. Артистхэр яубыдащи, Алыхьыр зыгъэпцӏа къихьэпӏэ диӏэм. Хотя дэри артисту дыщыта. Борис гушыӏэн и щӏасэщ гушыӏэр. Сэри абы теухуауэ, гушыӏам теухуауэ зы тхылъ цӏыкӏу къыдэзгъэкӏащ, иджы щӏэлъу къыщӏэкӏынщ тыкуэнхэм ямыухамэ. Ауэ абыхэм щыщ зытӏущ сыкъыфхуемыджэу хъуну. Зауэужьт. КГБ-м я гуащӏэгъуэт. Гуп цӏыкӏур кӏуауэ псыхъуэм йофэри дэсщ. Ауэ зы щӏалэ мыцӏыху яхэзэрыхьа. Гупым нэхъыжьыр еупщӏащ. Уэ хэт ухъуну щӏалэ жери. ӏэмал имыӏэу щыткъым, жиӏащ сэ. Сызыхэтыр умыщӏэну. Зыгуэрым зы бжьэ гуэрым ирафри зыкъригъэзэкӏри, дэнэ ущылажьэрэ жери еупщӏа. КГБ-м жиӏа. О, жаӏэ, умызэша псэурикӏ. Щэху цӏыкӏуу къащтэри, Зрамыудэкӏыу зырыз ефэри, тӏэкӏу дэкӏри аргуэру еупщӏащ щэху, сыту улажьэрэ жери. Конюхыу жиӏа. Жери, псыхъуэшхуэр къагъэпсалъэу гупыр дыхьэшха. Бориса Утижева приветствует творческая интеллигенция во главе с председателем Союза писателей Кабардино-Балкарии Хачимом Кауфовым. Борис ди ныбжьэгъужь, ди ныбжьэгъуфӏ. Мы Тхакӏуэхэм я союзым къикӏам уэ птеухуауэ, уи творчествэм теухуауэ, уи лэжьыгъэм теухуауэ нэхъыбэ жиӏэн зэрыхуейр фӏыуэ къызгуроӏуэ. Ауэ нобэ мыбы къыщыпсэлъахэм апхуэдизкӏэ дахэу, апхуэдизкӏэ екӏуу, апхуэдизкӏэ гъэщӏэрэщӏауэ къыптепсэлъыхьащи, мыбы тхакӏуи усакӏуи нэгъуэщӏ ухуэмеиж жыхуиӏэм апхуэдэ. Уи ныбжьэгъухэм къабгъэдэкӏыу, Тхакӏуэхэм я союзым къыбгъэдэкӏыу, Уэ, ди ныбжьэгъу, дызэрыгушхуэ, фӏыуэ тлъагъу щӏалэм дынохъуэхъу, мис мыпхуэдэ зэхуэскӏэ куэдрэ дызэхэпшэну, мис мыпхуэдэ махуэкӏэ куэдрэ дыбгъэгуфӏэну, мис мыпхуэдэ пщыхьэщхьэкӏэ лъэпкъыр куэдрэ бгъэгуфӏэнуэ Тхьэм жиӏэ. Бориса Утижева приветствую. Мухаммед Хафица, главный редактор газеты «Адыгэ псалъэ», Ахмат Созаев, директор издательства «Эльбрус», Хасан Хазеплов, главный редактор журнала «Литературная Кабардино-Балкария». Сыйлы жамаат, балкар халкының аллай сөзү бар. Былай күллөдө, былай жарык күллөдө, былай таза, халаллыгы болгон күллөдө биздин жерибиз улуу адам колго ашайт. Огурлуу берчилери болгон колго. Ол колдун ызлыклары бар биздин тарыхыбызды. Ол тарыхты бар мабыллай жашар Утиждагы Барышчы аллай жакшы казат. Борис си къуэшыжь, уи пащӏэ-жьакӏэр зыщӏыхьэну адыгэмщӏэ дадэ дахэ хъуащ, дадэ махуэ хъуащ жаӏэхункӏэ, Алыхьым куэдрэ утхуигъэпсэу, уи тхыгъэ дахэхэр нобэ мыбдежым щыжаӏащ. Пэпщӏын щымыӏэ жыхуаӏэм хуэдэу, нобэ ди сценэм уэ нэхъ уи унэцӏэр псалъэ дахэр къипхьэжащ ди ӏутӏыж махуэм. Алыхьым куэдрэ щӏэ нэхъыбэу уигъэтх, уи лъэпкъкӏэ, уи унагъуэкӏэ, уи щхьэкӏэ, уи бынкӏэ, Тхьэм куэдрэ уигъэпсэу, насып лъыхъуу, Алыхьым куэдрэ дяпэ уигъэт. Нобэ адыгэ адыгэбзэ зыӏурылъу ди республикэм къыщыдэкӏ Адыгэ псалъэм и коллективым къыбгъэдэкӏыу, си щхьэм къыбгъэдэкӏыу, Къэбэрдей Адыгэ Хасэм къыбгъэдэкӏыу Борис илъэс хыщӏымкӏэ дехъуэхъуну дыхуейщ. Дэ жытӏэну лъэпкъар нобэ къывата газетхэм итщ. А газетхэр нэгъабэщ къыщыдэкӏар, Борис къыщалъхуари нэгъабэщ, ауэ абы итхэр зыри жьы хъуакъым. Борис иджыри жьы мыхъуу, а зэрыпсэуам хуэдэу дэ тхуэпсэуну Тхьэм жиӏэ. Атӏэ иджы псалъэ еттыну игъуэ дыдэщ. Гушыӏэр гушыӏэщ жыхуиӏэ спектаклым щыщ персонаж Ӏужэжокъуэ Дэкӏуэдэжэ. Товарищхэу ныбжьэгъу-жэрэгъухэ, товарищхэу зэкӏуэгъу-зэжэгъухэ, товарищхэу ефэгъу-ешхэгъухэ, товарищхэу гъунэгъу-гъуэншэджхэ. Сэ си къэпсэлъэныгъэр зытеухуауэ щытыр ди къуажэдэс псоми я щӏасэу ди председатель дыщэ зэрылъэу Кӏэгъуасэпщ Исрэфилщ. Фэри зэрыфщӏэщи, унагъуэ дыщэм къытрачу ди къуажэ пенсэм ар къыщагъэкӏуам, ди колхозыр Исрэфибл, ауэ Исрэфибл хъуа ди колхозыр Исрэфил пӏалъэ кӏэщӏкӏэ къиӏэтащ товарищхэу ныбжьэгъухэ. Щыӏэ хъуа щытыкӏэхэм хэплъэщ, ныкъусаныгъэхэр сэтей къищӏри, нобэр къыздэсым ди колхозыр къиӏэтым, Къиӏэтым, къиӏэтурэ, кӏуэцӏримыгъэхуапщӏэу дауэ укӏуэцӏрыж бажэм. Сыт уэри пэӏэщӏ нэщӏ ухъужауэ бжьэцым къуацэкӏэ ущӏыхэуэр, кӏыс абдеж ущагъэсмэ. Нтӏэ, сэ къезгъэжьауэ жысӏэращи, Исрэфибл хъуа ди колхозыр Исрэфил къиӏэтым, къиӏэтым, къиӏэтурэ. Гъэшым, гъэшым и гугъу щӏыт. Гъэш, гъэш, гъэшауэ ухъунэ, щӏалэ. Тӏэ, председателра угугъэрэ? Нтӏэ, гъэш, гъэш, гъэшымкӏэ планыр зэрыдмыгъэзэщӏам щхьэуэ уэ уи щхьэр щхьэ узрэ? Ы? Абы ущӏэгузэвэн ӏуэху лъэпкъ хэлъкъым, щӏалэ, ущӏэгуфӏэн щӏагъумэ. Сыту жыпӏэмэ, ди жэмхэр нэжэгужэт. Икӏэм икӏэжым председатель хъарзынэ зэрагъуэтам щогуфӏыкӏри, ди колхоз гъунэгъум я гуум зыкъыпрагъэхури мес. Мылыр яшхри джабэ нэкӏум кӏэрытщ. Тӏэ, сэ къезгъэжьауэ жысӏэращи, Исрэфил хъуа ди колхозыр, ауэ пщӏэ Исрэфил къиӏэтым, Къеӏэтым, къиӏэтурэ. Нартыхум и гугъу щӏыт. Езыр, езыр, езыр а Хьэжмуридыжьыр. Уэлэхьи, билэхьи, Чэрим, уэ узэраукӏ хъун ӏэщэ къимыгупсыса иджыри Америкэм. Лӏо, председателра угугъэрэ, нэгъабэ октябрь мазэм и курыкупсэм уэс къезыгъэсар, нартыхур къезыгъэхъумар. Пэжыр жыпӏэмэ, абы ущӏэгуфӏэн щӏагъумэ, ущӏэгузэвэн ӏуэху лъэпкъ хэлъкъым. Нартыхур щӏым хэвыхьри щӏыр пшэр хъуа. Щӏыр пшэр щыхъуакӏэ гъэ къакӏуэ гъавэ бэв къыдитыну. Нтӏэ, сэ къезгъэжьауэ жысӏэращи, Исрэфил хъуа ди колхозыр ауэ пщӏэ Исрэфил къиӏэтым, къиӏэтым, къиӏэтурэ. Елрэ, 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 сытыл, Хьэмылэ, уэ узезыхуэр? Уезгъэтуэ гъуэгу мыгъуэм ежьэнущ. Уэ езыр лым къызыкӏуэцӏеч. Лым шхыну уи гум къэкӏауэ щытым зэ бэзэр махуэ къэс бэзэрым уи фызым ихьым куэкушым щыщ зы егъэукӏ. Уэ уи хьэтыр къимылъагъумэ уи гъунэгъухэр егъэлъэӏуи егъэукӏи шхы дэсэ зыхужиӏэ. Колхозым планыр лымкӏэ зэримыгъэзащӏам щхьэкӏэ уэ уи лыр щхьэ узрэ щхьэгъэузыжь. Напэ уимыӏэу напэншэ армыхъумэ мы жылэм дэсым жаӏам уэ жыпӏэ хъунтэкъым ар. Тэтэрба? Пщыгъупщэжаи тэтэр? Пщыгъупщэжаи, Исрэфил и фыз Кӏулатӏэ и пэм тета хьэмцӏыракӏэшхуэр техужауэ, колхозыщӏэр хуэдукӏауэ, хьэӏусыпхъэ зратыр псыхъуэм дефу къыдэсу къыдэкӏыжрэ пэт. А, къэпщӏэжа иджы, ебгъэмэрэкӏуэ хадэм щыгъуэ мо лы гъэва ӏыхьэшхуэр а урысаркъэ къомым хэсу. Колхозым ейуэ сщӏакъым-тӏэ, ар щытшхым дечъэр Ди адэ къыщӏэна щынэл хуэдэ зыӏурыпӏытӏу дошх. Ауэ мис а иужькӏэ къытфыкъуэщыжрат ӏуэхур ахъумэ. Тӏэкӏу сшхаркъэ? Нтӏэ, тӏэкӏу пшхын, мыбы зы тӏэкӏу ишхын, сэри зы тӏэкӏу сшхымэ, а тӏэкӏу-тӏэкӏу къомыр зэхыхьэрэ тӏэкӏурамэ хъуа нэужь, а къэрал улъытэ къинэм куэд лъысыж гугъэрэ? Мис абы лъысыр зы тӏэкӏущ, мис а тӏэкӏу-тӏэкӏухэрат колхозым планыр лымкӏэ щӏимыгъэзэщӏар ахъумэ, уэлэхьи, билэхьи, Чэрим Исрэфил ищӏэнур ещӏэ езым. Наталье ӏейуэ сигъэгуфӏащ нобэ, Нутэ. Пистолэмкӏэ лӏы къихьауэ фӏэщӏрэ? хуэмышэчу мис адыгэбзэжьращ. Сыт ар Италиерэ Наталиерэ зэращӏэнур? ӏэхъуэнукъым, шыхъуэнукъым зэрыжаӏэу. Хьэчим! Дауэ щыт, Хьэчим? Дызэупщӏэкӏи сыпхуэдэ. А, ари ӏейкъым, Хьэчим. ӏеину хуит, дэ хуит дымыщӏауэ. Мис. Сынэпсэлъат пӏэрэ? Мыщӏыгъуэ. Ноби. Шефым сэрэ районым дыкӏуэри дыкъэкӏуэжа фӏэкӏа зыгъэпцӏа штук дымыщӏа. Къызжамыж иреплъыт. Зи, ауэ узэригугъэм хуэдэу къэпрыщкэ-нэпрыщкэу дахэткъым Хьэчим дэ абыхэм. Сыт жыпӏэн Лизэ? А? Бгъэдия, бгъэдия. Зыхуэфэ тӏэкӏу хэт абы щытмэ? Иджыпсту си дохутыр. Иджыпсту сэри уэсӏэ. Уэри а уэ жыхуэпӏэхэм щхьэкӏи дыкъимыкӏуэт, Хьэчим. Нтӏэ, мыдэ хьэмцӏыракӏэ зи натӏэр ди щхьэцыгъуэ а дэгъуэшхуэр дауэ къыпщыхъурэ? Ы? Уэри арат-тӏэ. Алло! Эди Галина. А, Галина Сансановна, уэра? Уэри къытхуэгъэгъу, штурмым къытхуэмыцӏыхужа. Галина Хасановна, и унагъуэра? Дакъикъэ тӏощӏ ищ, Сансановна, дакъикъэ тӏощӏ иджыри. Хуэмыщӏу иджыкӏэ псынщӏэу сынэсын, сынэсын. Квитанцэри сӏыгъщ, си гъуэшэджыпэм итщ, квитанцэри. Мис Сансановна, иджыпсту докӏуэ, тӏурикӏи. Мистер Зохри, доджэри. Щхьэнтэтепхъуэу пщыкӏутху. Щхьэнтэтепхъуэу пщыкӏутху. Щхьэнтэ, хьэуэ, пӏэтепхъуэу блы. Пӏэтепхъуэу блы. Цӏыхухъу джанэу, цӏыхухъу джанэуи пщыкӏутху, пщыкӏутху. Цӏыхубз джанэу бгъу. Цӏыхубз мысту. Цӏыхубз мыстуи пщыкӏущ, Сансановна. Къызгурыӏуа? Адрейхэр мыхьэзырми цӏыхухъу джанэр ӏэмал имыӏэу. Па. Цӏыхубз мыстуи па. Хъун, Галина Сансановна. Сыдэувынщи, ядэжьыщӏын уэрей. Етӏум щхьэ умыгузавэ, ди унэм щӏэс щхьэдзасэм апхуэдэ гуэру тредзэ, Сансановна. Узыншэу, узыншэу. Узыншэу, Сансановна. Эй, хэт дотаре? Хэт хэт зыхуэмыха нэхъей? Галина Хьэсановна зи унагъуэра? Галина Хьэсановна. Шефым и фызыр, шефым. Сыт мыгъуэ къэухъу? Сыт мыгъуэ къэухъу, жи. Къикӏыж жыӏэу Мэзкуу мылъатэу къыкӏуэнури. Пэжщ, къэбыдэжыжкӏэ. Трагъэкӏи пэж мыгъуэу пӏэрэ Дэмрей? Дунэхъуи дыкъэсыхыжамэ, трагъэкӏ жыпӏэ. Гушыӏалъэ. Мис апхуэдэу еджэу мы ӏутӏыж Борис зы къэпышхуэ гуэр иӏэщ. Моуэ щыхуей мейданым и деж иӏэбэу, къиӏэбэрэбыхьу, щӏэӏэбэрабэрэ къыӏэрыхьар кърихрэ дэ абыкӏэ дигъэдыхьэшхыу. Мис а къэпым къраха гуэр иджыпсту дэ драгъэдэӏуэнущ. Упщӏэрейрэ къэщӏэрейрэ. Мес езыхэри къэсащ. Сэ сыупщӏэрей. Сэ сыупщӏэрей. Хьэуэ, сэра упщӏэрей. Сэращ упщӏэрейр, уэ укъэщӏэрейщ. Къызэупщӏ упщӏэрей. Атӏэ сыноупщӏыр къэщӏэрей. Сыт зищӏысыр акъылыр? Акъылыр ӏутӏыж Борис зэрыжиӏэмкӏэ, щхьэм итын хуейуэ Тхьэм къигъэщӏа дефицит гуэрщ. Щагуэшым къыплъымысамэ, самэ псо ахъшэу щӏэптакӏи къыпхуэщэхунукъым. Пэж дыдэщ, пэж дыдэщ. Сыт зищӏысыр жэнэтыр? Жэнэтри. Ди олигарххэмрэ олигарх дэжэхэмрэ къащэхужауэ ахърэтым евроремонт щрагъэпсыну хуэдэщ. Зэрыжаӏэмкӏэ, аркъэр псым хуэдэу щожэх, уэшхыу къыщешхыр шагъырщ, жыгыу къыщыкӏым доллархэр къапощэщри къапощэщ, зыхуэбапӏэ къызыхуимыхуэ курыт пщащэ цӏыкӏухэр щыкуэдщи. Мэкӏуэ, мэкӏуэ, интим массаж уищӏыну дэтхэнэри хьэзырщ. Насып зиӏэ моуэ щыжытӏэну. Мыбдеж щӏэсыхъуам псоми фӏыуэ ялъагъуу улахуэр сыт зищӏысыр? А, улахуэ, улахуэ, сыт мыгъуэ? Къуамытым, къуамытым, къуамытурэ, гугъапӏэр хэпхыжыпауэ къуата нэужь, бгуэшыжым, бгуэшыжым, бгуэшыжурэ, зыри къызыхэмынэж шэмыхъуэ мыхъурэт гуэр. ӏутӏыж Борис и ныбжьэгъухэу, лэжьэгъухэу, къуажэгъуу, ауэ и творчествэр фӏыуэ зылъагъу цӏыхуу пщыхьэщхьэм куэд дыдэ къекӏуэлӏат. Нэхъыбэми хъуэхъу псалъэкӏэ юбилярым зыхуагъэзахэщ. Абыхэм жаӏащ ӏутӏыжым итхахэм и нэхъыбапӏэр лъэпкъым, тхылъеджэхэм гурыхь зэращыхъур икӏи узыншэу лъэпкъыр игъэгуфӏэу дунейм тетыну ехъуэхъуахэщ. Делегация от рода Утижевых. Юбилейр къыдэӏэпыкъуа ар тхуэузыншэну, абы пщӏэ къыхуэзыщӏахэм Алыхьым пщӏэ ин къывит. Борис и ӏэдакъэщӏэкӏхэр ягъэдахэу, псэ халъхьэу мис дэлэжьэгъу абы сехъуэхъуну сыхуейт, куэдрэ узыншагъэ яӏэну. Псори дыкъызэщӏотаджэ, утыкум ӏутӏыж Борис къыдошэри, зы псалъэ додэӏуэж. Япэрауэ, Тхьэр арэзы къыфхухъу жызоӏэ, ӏуэхур ин зыщӏахэрикӏ, А ӏуэхур ин къыддэзыщӏыну мыбдежым ныщхьэбэ сэ а ӏуэхур къыддэзыӏэтыну кърихьэлӏа дэтхэнэми Алыхьыр арэзы къыфхухъу, фи лъэпкъкӏэ, фи щхьэкӏэ, фи унагъуэкӏэ мы фэ фи гуфӏэгъуэ куэд къыдэтӏэтыжыну Алыхьым жиӏэ. Мы республикэм и унафэщӏу а ӏуэхур зыфӏэдахэу, зыфӏэӏуэхуу мыр къыддэзыӏэтахэм Алыхьыр арэзы къахухъу, ди правительствэмикӏ Псом хуэмыдэу мыбы хуабжьу-щэ и къару емыблэжу-щэ хуабжьу хэтащ Сэхъурокъуэ Хьэутий председателу, оргкомитетым и председателри. Алыхьыр арэзы къахухъу. Огромное спасибо Алыхьым гуфӏэгъуэкӏэ, фӏырэ гуфӏэгъуэкӏэ дызыхуигъазэ. Къыфхуэгъэгъу. Атӏэ, Ди юбиляр ӏутӏыж Бориси къытхэту, фэри моуэ фыкъекӏуэтэхи, Зэрегъэжьэж уэрэдыр къыхэдвгъадзэ. Федгъэзэша нобэ? Федмыгъэзэшамэ, июль мазэу, нобэ махуэр хуабэу ди пщыхьэщхьэри и кӏэм нэсащ, берычэт бесын, нобэ хуэдэ махуэ хуабэкӏэ, махуэ дахэкӏэ, махуэ ӏэфӏкӏэ. Тхьэм дызыхуигъазэ, нобэ нэхъ махуэ ӏей Тхьэм димыгъэлъагъукӏэ, узыншэ дыдэу фыщыт, теуэ уэрэдым!